3. Ond bydd allenau dair adnod gyntaf unwaith yn rhagor. The first 3 verses, I'll read them again. Welen, fi'n anfon fy nghenad I baratoi fy ffordd o'n blaen, ac yn sydyn fe ddaw'r arglwydd yr ydych yn ei geisio I mewn i'w deml. Mae cenad y cyfamod yr ydych yn hoff ohono yn dod medd arglwydd y lluoedd. Pwy all ddal? Dydd ei ddyfodiad, a phwy o saif pan am ddengys, y mae fel tân coethlyd ac fel sebon golchydd. Fe eistedd I lawr fel un yn coethi a ffuro arian, ac fe bira feibion lefi, a'i coethi fel air ac arian, mwyn iddynt fod yn addas I ddwyn offrymau i'r arglwydd, neu fel y dygont, offrymau i'r arglwydd mewn cyfiawnder. Wel, yr wythnos diwethaf, buon ni'n edrych gyda'n gilydd ar adnodau agoriadol proffwydoliaeth Eseia 40. Ac I chi'n cofio falle, I fi sôn y pryd hynny, mae rheini oedd y geiriau agoriadol yn y Meseia gan Handel. Ac roeddwn i'n meddwl byddai fe'n dda I ni heddi I edrych ar y geiriau sydd yn dilyn y geiriau hynny yn y Meseia. Fi yn edrych ar y geiriau oherwydd roedden nhw'n sôn am ddyfodiad y Meseia. A dyna oedd y cysur I bobl Dduw, dyfodiad y person arbennig yma. Dyna ystyr y gair advent, ynddo fe? Mae advent yn golygu dyfodiad. Ac I ni nawr yng nghyfnod yr advent. Ac yn y Meseia, rhan 1 o'r gwaith mae e'n delio gyda'r advent, gyda'r paratoi ar gyfer. Dyna pam fi'n credu I ni yn clywed llawer o'r Meseia amser hyn o'r flwyddyn. Mae'n disgwyl mlaen at ddyfodiad y Meseia yn rhan 1. A fel wedys I, ar ôl y geiriau yn o Eseia, comfort ye, every valley, and the glory of the Lord, mae geiriau o Haggai yn dod. Falle chi'n cofio beth di'r arglwydd yn ysgwyd, I will shake. A wedyn ni, mae'n neidio mewn i'r geiriau hyn o Malachi. Falle bydd rhaid chi'n clywed y music wrth I fi ddweud y geiriau. Malachi, proffwyd olaf yr Hen Testament. Roedd yn byw 400 mlynedd, tua hynny, cyn I Iesu Grist ddod. Roedd y bobl erbyn hyn wedi dod nôl o'r caethiwed. Roedd Eseia yn proffwydo cyn y geithglyd, ac roedd Malachi yn proffwydo ar ôl y geithglyd. So felly rhyw 300 mlynedd neu 400 mlynedd ar ôl Eseia, mae Malachi yn proffwydo. Ac yn y geiriau hyn, mae Duw yn dweud I fod e'n mynd I anfon ei genad, messenger. Ac y mae e'n mynd I baratoi y ffordd. Sylwch y cysylltiad gyda wythnos diwetha, paratoi. Yn cofio roedden ni yn y geiriau hynny hefyd. Mae rhywun yn mynd I baratoi ffordd y Meseia. Ac wedyn mae'n dweud fan hyn yn sydyn. Fe ddaw yr arglwydd i'w deml. Nawr, y cwestiwn I ni moyn gofyn yw hyn, y bore yma. Siwt fydd hyn? Siwt fydd I ddyfodiad e? Siwt brofiad bydd I ymddangosiad e? Pa effaith bydd yn cael dyfodiad y Meseia? What effect will it have? His appearing, the Messiah arriving.
ni wedi gweld bydd e'n gysur I bobl ddiw, ond beth bydd e'n neud? Mae'n gwestiwn pwysig yn dywed. I ni ofyn, beth yw arwyddocâd? Dyfodiad Iesu Grist. Dyna beth ni'n delio. What's the significance of his appearing? Fe ni wedi dweud ni yn cyfnod yr advent nawr, a bydd pobl yma ni wedi dechrau yn barod ar ein dathliadau, mae'r partion wedi dechrau yn barod. O, beth yw ystyr y Nadolig? Pam fath e? Pam fath Iesu Grist i'r byd? Mae lot o bobl mewn dryswch, mae lot o bobl mewn anwybodaeth, and in ignorance. Mae lot o sentimental stuff yn cael ei ddweud, mae lot o nonsense yn cael ei ddweud hefyd ynglyn â pam ddaeth Iesu Grist, a beth yw gwir ystyr y Nadolig. Lot o ddwlu yn cael ei ddweud. Sylwch beth mae Malachi yn dweud fel hyn. Mae'n dod fel sioc I ni, felly ar y dechrau. Yn wedig ar ôl neges wythnos diwetha. Mae cwestiwn yn cael ei ofyn. Pwy a saif? Pan ymddengys. Vers 2. Pwy all ddal dydd ei ddyfodiad? A phwy a saif pan ymddengys? Pwy sy'n gallu sefyll pan ddaw Now question rhetorical question sydd fan hyn. Ond yr ateb yw neb. Neb. Who can stand? Neb. Y darlun yw fel brwydyr. A mae'n amledd yn ymlaen. A mae rai pobl yn mynd I gwympo. Ar os neb yn mynd I sefyll. Pwy sy'n gallu sefyll yn y frwydyr yma? Neb. Mae rhywun, un o'r esbonwyr, un o'r commentators yn dweud fel hyn. It will be an ordeal. Ordeal. His appearing. Ordeal. Who will stand? A very unpleasant, difficult, and painful experience. Dyna beth mae'r geiriadur yn dweud am ordeal. Dyfodiad y Mesoea. Pan bydd y Mesoea yn dod, mewn Malachi, bydd e'n ordeal. Bydd e'n boenus. Fe fydd e'n anodd. Bydd e'n amleserus. Dyna mae'n dweud. Pan bydd y Mesoea yn dod? Pam? Pam? Dyna'r gwestiwn. Pam? Wel, mae'n dweud wrthyn ni pam. Y mae fel tân. Crochennydd. He is like fire. Fire. Bydd y babi, y methlem, bydd e fel tân, medd Malachi. Yr eneiniog yma sydd I ddod. Tân. Mae'n darllen I chi. Luc 12 ac adnod 49. Luke 12:49. Geiriau Iesu Grist nawr. Luke 12:49 yn dweud fel hyn. Yr wyf fi wedi dod I fwrw tân ar y ddaear. Iesu Grist yn dweud, cydio fan hyn, tân ar y ddaear. Cyfrinach I chi, ffrindiau. Pan o'n i'n fach, wel, wi dal yn hoffi tân. Bydd rhaid na chi'n poeni amdanau nawr. Ond wi wastad wedi hoffi tân. Mae rhywbeth am dan sydd, wel, beth o'n i'n dweud yn Saesneg, it intrigues me. Mae rhywbeth am dan rydw i'n hoffi. Alright, no, pidwch ar gael gair y fi ar y diwedd. A wy'n gwybod, mae tân yn beryglus. Ni gyd yn gwybod yn dyn ni. Mae tân yn beryglus. Ond mae tân hefyd yn beth da, yn dydy. Yn y dwylo cywir, mae tân yn beth gwerthfawr. Precious. Yn y dwylo anghywir, mae tân yn rhywbeth drwg. Mae tân yn rhywbeth dinistriol iawn. Yn dydy. Ac felly, Iesu Grist, ffrindiau, mae'r ddwy wedd yn perthyn iddo fe a'i ymddangosiad
Mae yna ochr drwg, mae yna newyddion drwg, mae rhywbeth peryglus, ond mae yna rhywbeth da, werthfawr, am dan o fe. Pam ddath Iesu Grist i fwrw tân ar y ddaear. Yw bobl mae e'n piro. Ond i rai sydd ddim yn bobl iddo fe, mae'n ei difo, i difetha nhw. Wedai eto, ffrindiau, mae'n newyddion da i rai, ond mae'n newyddion drwg i eraill. Chi'n cofio Simeon yn dweud yr un peth. Pan oedd e'n dal y babi, mae'n dweud wrth i rieni fel hyn, hwn, y babi yma. A wnaethpwyd yn gwymp ac yn gyfodiad i lawer yn Israel. I rai bobl, fe fydden nhw'n cwympo oherwydd y babi, ond rai bobl eraill, fe fydden nhw'n codi. Pam? Mae fel tân. Nôl at Isaiah. Isaiah yn dweud mae fel maen, sydd i rai bobl yn gongfau. Ond i bobl eraill, mae fel maen sydd yn dinistrio. Ac felly mae rhaid i fi ddweud, rai o'ch chi y bore yma, os nag ych chi'n adnabod Iesu Grist fel eich gwaredwr eich chi, fe fydd yn eich llosgu chi. Dyw e ddim yn ddyfodiad da, oherwydd fydd yn eich llosgu chi a tân. A tân tragwyddo yn uffed, os nag i ni'n nabod e. Ond, yw bobl i bobl sy'n nabod e. Mae e hefyd yn da, ond mae e'n da nid sy'n ddifetha, ond mae e'n da sydd yn piro. Nawr edrychwch ar adnod y testyn, vers 3. Fe eistedd i lawr fel un yn coethi a ffiro arian, ac fe bir a feibion lefi, a'i coethi fel air ac arian, mwyn iddynt offrymu i'r arglwydd offrymau mewn cyfiawnder. Pwy oedd Meibion Lefi? Wel, Meibion Lefi oedd y rai oedd yn dod ag offrymau i Dduw yn deml. Maen nhw'n cynrychioli fan hyn pobl Dduw. A dyma pam ddath Iesu Grist mae yr adnod yn dweud. Fe ddath nid yn mwyn difetha i bobl, ond i piro nhw. Fel mae tân yn piro yr air a'r arian. Fe ddath Iesu Grist i biro ei bobl ei hun. A dyna'r unig opsiynau i chi'n gweld, ffrindiau. Naill ai fydd Iesu Grist yn eich difa chi, yn eich difetha, yn eich llosgu mewn barn, neu mae yn eich biro chi. Yr unig opsiynau. Does dim opsiwn arall. Sut mae Iesu Grist yn piro ei bobl? Dyna'r cwestiwn i ni moyn ateb cyn gorffen. Sut mae Iesu Grist yn piro ei bobl? Wy'n gobeithio, ond dwi ddim yn siŵr, ond wy'n gobeithio fod pawb yma yn mynd i fod yn bobl i'r arglwydd. Os felly mae'n eich piro chi. Siwt mae'n piro ei bobl? Dyna'r cwestiwn. 4 ateb sydd gen i chi y bore yma. Gai roi nhw a wedyn ewn ni'n trwydden nhw yn gyflym gyda'n gilydd. Trwy ei aberth. Trwy ail enedigaeth, trwy ei air, a trwy adfyd. Gan i mynd at yr un cyntaf. Sut mae e'n piro i bobl? Trwy aberth, sacrifice. Sut mae Cristnogion yn osgoi y fflamau sydd yn mynd i ddifa pawb? Rydyn ni'n haeddu cael ein difa fel pawb arall? Nag i ni. Mae Cristnogion yn bechaduriaid. Pam dyw Cristnogion ddim yn mynd i uffer? I ni'n haeddu mynd i uffer. Ydyn ni'n well na pobl eraill? Na.
Ydyn ni ddim yn mynd i uffern oherwydd i ni wedi gwneud pethau da fel mynd i'r cwrdd? Na! Nid yna'r reswm. Dydyn ni ddim yn mynd i uffern. I ni'n haeddu uffern fel pawb arall. Os chi ddim yn gweld hynny y bore yma, chi ddim wedi dechrau deall eich gyfrwng. I ni gyd yn haeddu mynd i uffern. Pam dyn ni ddim? Oherwydd yr aberth. Ni'n cofio yn yr Hen Testament. Roedd yna wahanol mathau, different types of sacrifices in the Old Testament. Un ohonyn nhw, yr un mwyaf pwysig, oedd aberth o'r enw'r poeth offrwm. Burnt offering. Yeah, burnt offering yn Saesneg. A poeth offrwm. Dyma'r un mwyaf pwysig, efallai. Chi'n gallu darllen amdano fe yn Leviticus. Beth oedd yn digwydd? Oedd pobl yn dod ag anifail. Ac wedyn roedd y bobl yn rhoi eu dwylo ar yr anifail. Ac wedyn bydde yr offeiriad yn cymryd yr anifail, roi yr all o'r lladdau, ac yn llosgi i gyd. Y tân yn cael ei roi o dan, ac oedd yr o lot, yr holl aberth, oedd dim ar ôl. O chi ddim yn cael bita dim o'r aberth ddim. Oedd y gyd yn mynd, gyd yn cael ei losgi. Difetha yn llwyr. Darlun oedd e, pictiwr. Pictiwr o ddrwg y bobl yn cael ei trosglwyddo i'r anifail, ac wedyn yr anifail yn dioddau y llosgi, y tân yma, yn lle y person oedd yn dod ar aberth. Weithiau fydde Duw yn danfon y tân. Yn cofio hwnna, Elias ar Mynydd Carmel, Elias yn paratoi'r allor, Duw yn danfon y tân. Llosgi'r allor ar offrwm i gyd. Gideon yr un peth, Solomon yn y deml, Duw yn danfon y tân. Llosgi'r aberth. Pictiwr o ddigofaint Duw yn dod ar yr aberth yn lle arnom ni. Darlun yw y ffrindiau. Darlun wan, ond darlun i'n helpu ni o beth ddigwyddodd ar y groes. Beth ddigwyddodd ar y groes? Ar y groes fe aeth Iesu Grist fyna ac mewn rhai oriau yn hongian ar y groes. Fe ddaeth tân fel petai. Lawr arno fe. A'i ddifetha fe. I ni ddim yn gallu dychmygu beth oedd yn dioddef. Bydde unrhyw ddyn arall ddim wedi gallu cymryd e. Dim ond achos oedd Iesu Grist hefyd yn Dduw, oedd e'n gallu cymryd y fath dioddefaint. Oedd e fel tân uffern, arno fe ar y groes am yr oriau yna, yn dioddef yn lle i bobl Fel bod dim rhaid i ni fynd i uffern. Ni ddim yn gallu mynd i uffern. Mae uffern wedi mynd. Mae Iesu Grist wedi dioddau'r fflamau. Mae'r fflamau wedi mynd. Mae uffern wedi diffodd i'w bobl e. Does dim siwrle ar ôl i ni. Achos mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan. Wedi dioddef y cyfan ar y groes. Ac felly, siwt mae Iesu Grist yn ein puro ni. Yn gyntaf, trwy aberth. Mae'n gwneud symud ymlaen. Yr ail bwynt. Siwt mae Iesu Grist yn ein puro ni os i ni'n bobl iddo fe trwy ail enedigaeth. Through regeneration. Sut all Gristion fynd i'r nefoedd? Dyna'r cwestiwn nawr. Mae'n un peth yn ei osgoi uffern. Ond sut allai fynd i'r nefoedd? Dwi ddim yn bir. Dwi ddim yn digon da i fynd i'r nefoedd. Alright, dwi ddim yn mynd i'r uffern. Mae'n un peth. Ond agor y nefoedd i fi? Sut allai i fynd i'r nefoedd? Mae angen puro, ond oes e? Eto, os nag ych chi'n ymwybodol fod angen puro arnoch chi ddim wedi deall lawer. Siwt mae'n puro trwy ail eni. Beth yw ail eni? Chi'n cofio Iesu Grist yn dweud Nicodemus, mae rhaid ti gael ail eni. Mae rhaid i ni gyd gael ein ail eni. Beth yw ail enedigaeth? Wel, ni'n gallu disgrifio fel hyn. Fel tân yn dod lawr. Tân o'r nefoedd yn dod lawr mewn i'n calon ni. Eto, chi'n cofio Ioan yn dweud, mae fi a'ch bedyddiais chwi a dŵr. John the Baptist, rwy wedi bedyddio chi a dŵr. Na gyd oedd e'n gallu wneud. Ond mae un yn dod, fe, oen Duw, a fe e'n eich bedyddio ar ysbryd glân ac a tân. Tân. Beth yw hynny? Wel, dyma ni, yr ail enedigaeth.
bydd e'n rhoi rhywbeth i fewn i chi. A ddau ddim wneud e. Ond mae e'n gallu rhoi e mewn i chi. Yr egwyddor newydd yma. Y diddordeb newydd. Y pŵer newydd yma. Y bywyd newydd yma. Sydd fel tân yn eich enaid. Mae'n gorfod dod. A mae e'n rhoi e mewn yn eich enaid chi. Fe sydd yn cynnau y peth. Mae e'n mynd â ni yn Gymraeg, oedd ni'n canu ar y diwedd. William Spant y Celyn unwaith o. Ond mae e'n dweud fel hyn yn dydy. Mae lawr fyna wedi trio cyfeithi. Fflam o dan o ganol nefoedd yw ddisgynodd yma i'r byd. Chad e'n deall e. Mae fel rhyw tân wedi dod lawr. A mae yn nghalon ni. Tân a lusg fe enaid fy natur gyndyn. Tân a leenw feang fryd. Mae'r tân wedi dod i fy nghalon hi. Sut mae'n digwydd? Be ni'n siarad fan hyn? Wel, gen i roi enghraifft o beth ni'n meddwl fan hyn. Mae yna berson draw fan hyn. Neu mae yna berson yn Lions Place fan hyn. Dwi ddim yn meddwl am Gristnogaeth. Dwi ddim yn meddwl am bethau tragweddol. Dwi erioed wedi bod i'r capel. Dwi erioed wedi darllen. Dwi erioed wedi gweddio. A ryw ddydd, mae'n dechrau meddwl. Falle bod ffrind gyda ge sydd yn Gristion. A mae Cristion wedi bod yn siarad gyda ge. A ryw ddydd, mae'r dyn yma yn dechrau meddwl am be mae'r ffrind wedi dweud. A mae'n dechrau meddwl yn ofalus am y peth. Ac wrth iddo feddwl, mae fel rhywbeth yn cynnau ynddo fe. Mae fel rhywbeth yn dod yn fyw ynddo fe. A gan bwyll mae'n dechrau newid. Gan bwyll mae'n dechrau meddwl am bethau tragweddol. Oedd e ddim arfer. A mae'r pethau oedd arfer meddwl amdano fe. Doedd yn meddwl amdano nhw cymaint nawr. A nawr mae'n moyn dechrau gweddio. A nawr mae'n moyn dechrau mynd i'r cwrdd. Be sy'n digwydd? Mae Duw wedi dechrau, mae wedi aileni. A mae pobl eraill yn dechrau sylwi. Mae rhywbeth wedi digwydd i ti. Dyma fe. Mae Iesu Grist dechrau puro. Oherwydd purydd yw Ydych chi'n gwybod am hyn, ffrindiau? Yn eich bywyd. Ydych chi'n gwybod am y tân yna a ddath rhywbeth. Wel, ni'n gwybod o le dath yw'r nefoedd. A ddath i'ch calon chi. Felly, trwy aberth, trwy ail yn y digaeth. Ni'n symud ymlaen y trydydd peth. Sut mae Iesu Grist yn ein puro ni? So trydydd, trwy ei air, through his word. How does he purify? Through his word. Mae Cristnogion yn bechaduriaid. Ni wedi dweud, ond ni'n dweud eto, mae Cristnogion yn bechaduriaid. Mae angen i puro arnyn nhw. Pan maen nhw'n cael ei aileni, dechrau'r gwaith yw hynny. Mae dal lot o bechod ynddyn nhw. Mae dal lot o waith i wneud yn ei puro nhw. Beth mae'r purwr yma yn wneud felly? I gael gwared ar y sorod. I gael gwared ar y pechodau diflas yna sydd dal gyda ni. Ei air e. Jeremiah 23:29. Ni wedi bod yn meddwl am Messiah, mae hwnna'n dod o Elijah, no? 23 and 29. Onid yw fy ngair fel tân medd yr arglwydd, ac fel gordd sydd yn dryllio y graig. Is not his word like a fire, and like a hammer that breaketh the rock. Dyna ni. Mae air yn dod. Chi'n cofio dain ar y ffordd i Emmaus, ac roedden nhw yn dryst iawn. Ac Iesu Grist yn dod atyn nhw, ddim yn nabod Iesu Grist, a mae Iesu Grist yn gofyn am beth i siarad. Wel, ni'n siarad am beth sydd digwydd yn Jerusalem, pa bethau. A maen nhw'n dweud a wedyn mae Iesu Grist yn dechrau esbonio iddyn nhw. A chi'n cofio, mae'n diflannu wedyn, a maen nhw'n siarad ei gilydd, mae'n gweld pwy yw e. Ac maen nhw'n dweud y geiriau hyn. Onid oedd ein calonau yn llosgu oedd i mewn i ni
Pryd oedd nhw'n llosgi? Tra'r oedd y fe yn amddiddan a ni. Tra'r oedd e'n siarad â ni. I air e. Mae rhywbeth am i air e sydd fel tân, sydd yn ein piro ni. Ac felly nôl at y person sydd wedi cael ei ail-eni, mae'n dechrau mynd i'r cwrdd. A mae'n canu yn y cwrdd. A mae'n gweddio yn y cwrdd. Fel pawb arall. A wedyn mae'n eistedd, a mae'r bregaeth yn dechrau. A mae'n ymdrechu rando ar y bregaeth. Mae moyn dysgu am pethau Duw nawr. Ac wrth iddo fe ymdrechu i wrando, mae'n ffeindio bod rhywbeth am y gair yma yn cydio yno fe. Mae rhywbeth am y gair yma yn ei ddenu e. Weithiau mae'n teimlo'n ddiflas, ond mae'n diflas da. Achos mae'n gwybod mae'r gair yn piro. Mae'n gwybod bod y pechodau'n cael ei delio ag e. Mae Iesu Grist yn piro ei galon e trwy y gair. Chi'n gwybod am hynna? I'n gobeithio bod chi'n gwybod am profiad yna. Fi'n gwybod, ffrindiau, bys ni gyd yn hoffi beth ni'n cael y profiad mwy. A dyna beth ni'n gweddio amdano fe. Bod ni'n cael mwy o hynny. Ond dwi ddim yn stryglu i wrando. Chi moyn gwrando, chi'n cael eich dal, achos gair eich arglwydd yw e. Gair eich Duw yw e, sydd yn piro chi. Chi'n well. Chi'n gadael y cwrdd yn well person. Achos bod y gair yma wedi gwneud rhywbeth i chi. Mae'n eich piro chi. Sancteiddio hwy trwy y gwirionedd, meddwl Iesu Grist. Dy air sydd wirionedd. Gair Duw sydd yn ein sancteiddio, yn ein piro ni. Trwy aberth, trwy ail enedigaeth, trwy ei air, pedwerydd ac yn olaf, trwy adfyd. Adfyd. Beth yw adfyd? Wel, amser canet yw adfyd. Dioddefaint, cystydd, through afflictions. He purifies us through affliction. Mae Cristnogion dal yn bechaduriaid. Mae dal pechod yn ni. Mae dal gwaith i wneud yn ein cael ni'n barod i'r nefoedd. A mae ein piro ni yn gwybod sut un piro ni. Mae e'n eistedd fel piro. Chi sylwi'r gair yna? Eistedd. Eistedd. Mae'n mynd i eistedd i'ch piro chi a fi. Does dim hast. Mae mynedd. Pan chi'n eistedd lawr, chi'n mynd i gymryd eich amser. Mae'n mynd i gymryd i amser i un piro ni. Amgylchiadau anodd. Nawr, ffrindiau, fi moyn i chi ddeall hyn. Dew dioddefaint ynddo ei hun ddim yn piro neb. Does dim rinwedd cynhenid mewn dioddefaint. Wedyn Saesneg, there is no inherent virtue in suffering. Mae pawb yn syffro yn y byd, yn ni. Mae hyd yn oed y pobl sydd ddim yn Cristnogion yn dioddef. Mae pawb yn dioddef. A hyd yn oed y mywyd Cristion, dioddefaint yn ddwy hun ddim yn ei neb yn byd. Ond mae Iesu Grist yn defnyddio dioddefaint. Un piro ni, os yn ni'n Cristnogion. Un Pedr, un ac adnod 6 a 7 yw geiriau. Chi siŵr o fod wedi meddwl amdanyn nhw yn barod. 1 Peter 1:6 and 7. Yn wyneb hyn, yr ydych yn gorfoleddu eich bod fe ddichon yn awr yn profi blinder dros dro dan amrywiol brofedigaethau, a mae hyn wedi digwydd mwyn i ddilusrwydd eich ffydd chwi sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod, ac mae hwnnw'n cael ei brofi trwy dan, gael ei ymlygu
mawr y gogoniant ac yn rydedd pan datgyddir Iesu Grist. Chi Gristnogion mae Pedr yn ysgrifennu, chi'n dioddef. Mae hyn achos mae Dyw yn puro chi. Mae'n puro eich ffydd chi. Mae'n hen gwestiwn yn dydi yn y byd yma. Pam ydi o ddefaint? Why is this suffering? Mae'n gwestiwn mawr, mae'n gwestiwn dyrus. Does dim un ateb slic i'r cwestiwn mawr yna. Ond un ateb yw hyn. Un ateb pwysig i ni sydd yn Gristnogion. Mae Dyw yn defnyddio amser caled i'n profi ni ac i'n puro ni. Ac i ni'n gwybod am hynny yn dyn ni. Falle bod yn air sydd angen i rywun glywed ar hyn o bryd. Falle bod yn air o gysur. Neu jyst atgoffa chi ar hyn o bryd. Chi'n mynd trwy amser caled a chi ddim yn deall pam. Wel, mae Iesu Grist yn gwybod beth mae'n neud. A mae'n eich puro chi. A di ddim yn difa chi. Mae'n awaniaeth yn oes rhwng difetha a puro. Weithiau ni'n meddwl i ni'n cael ein difetha. Ond na, dim ond puro mae e'n gwneud. Puro ni. Jyst gael gwared y pethau gwaith. Chi'n cofio'r tri llanc yn ffwrnais dan llyt. A deithon nhw mas heb i niweidio. Dwfyn. A dim hyd yn oed gwynt tan arnyn nhw. Fe wedodd un pregethwr, yr unig beth gollodd y tri llanc yn y tân oedd y rwymau oedd yn ei dal nhw i'r byd. Rhain i'n mynd. Ond popeth arall, deithon nhw mas fel yr eira ar y bryn. Da yw groes, a da yw gwasgwa, a da yw profedigaeth llym. Oll am tynnu o'r creadur, o'm heiddiannau, ac o'm grym. Mynnau'r trian ffodd dan adain brynin nef. Pam ddath Iesu Grist i'r byd? I fwrw tân? Cwestiwn yw. A fydd y tân yna, ffrindiau, yn eich difa chi? Neu a fydd yn eich puro chi? Amen.